Bahasa Madhurâ. Bab abirji okara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo na'-kana' Amazing, kadhi ponapa kabhârèpon na'-kana' kellas 3? Ghâ-moghâ na'-kana' ibu è kellas 3 sadhâjâna padâ sehat, tor dhâddhi na'-kana' sè saè. Na'-kana', èyatorè sabellunèpon bhâbhulângan è arè samangkèn èmolaè, èyatorè maos du'a areng-sareng. Anak-anak, ayo kita membaca doa dulu sebelum pelajarannya dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya Allah. Alhamdulillah, semoga kegiatan belajar kita hari ini berjalan dengan lancar dan ilmu yang kalian dapatkan bermanfaat. Anak-anak, hari ini kita akan belajar tentang abirji okara. Bagian okara èngghi panèka bâdâ sè ènyamaè jhejjher, carètana, sareng lèsan. Ènga'aghi, bagian okara nèka tello', jhejjher, carètana, sareng lèsan. Jhejjher. Aropa'aghi subjek otabâ namana orèng atau kata ganti. Jadi, jhejjher itu berupa namanya orang atau kata ganti. Nah, misalèpon asmana orèng ghi, namanya orang itu seperti Tara, Zahir, Bagas, Fani, Rara, bân salaènèpon. Nah, sè èmaksod kata ganti nèka, misalla Tara èghântè saya, atau neng bhâsa Madhurâ nèka sè èkennal dengan kaulâ, sampèyan atau kamu, èbhu, ibu, rama, bapa', sareng anom. Bagian sè kaduwâ' ghellâ' nèka bâdâ carètana. Nah, aropa'aghi kata kerja otabâ ponapa sè èlakonè. Nah, jadi carètana ini berisi atau berupa kata yang sedang melakukan, dikerjakan. Nah, jadi disebut dengan kata kerja. Misalèpon atau contona adhâ'âr, mellè, maca, bân salaènnèpon. Sè katello' èngghi panèka lèsan. Nah, aropa'aghi keterangan tempat, waktu, ataupun benda. Jadi, lèsan ini bisa berupa tempatnya di mana, atau berupa waktu siang, malam, atau berupa benda, menunjukkan benda, bukan kata kerja ya, tapi benda. Misalèpon pasar, buku, malem, bân salaènnèpon. Nah, samangkèn ibu bhâkal mèrri'a conto. Nah, conto kalimatta neng ka'dinto bâdâ sèngko' maca buku. Nah, nèka conto kalimatta. Bâdâ bârâmpa kata neng nèka? Bâdâ tello' kata. Dalam kalimat nèka terdiri dari tello' kata. Nah, atau tello' oca'. Nah, sèngko' maca buku. Nah, kaangghuy èbirji'aghi okarana dhâddhi kadhi nèka. Sèngko' maca buku. Sèngko' nèka ènyamaè jhejjher. Maca ènyamaè carètana. Buku ènyamaè lèsan. Nah. Conto sè kaduwâ', èbhu ngandel bhiddhâng. Ghi, nèka ghi, èbhu nèka ènyamaè jhejjher. Ngandel nèka termasuk carètana, kan èkalako ngandel. Nèka èsebbhut carètana. Bhiddhâng èsebbhut lèsan. Nah, anak-anak, itu dia materi kita hari ini tentang pangajhârân bahasa Madhurâ. Ghi, bâgiyân dhâri okara nèka bâdâ tello', jhejjhâr, carètana, sareng lèsan. Na'-kana' jhughân bisa ajhâr ngangghuy buku paket sè bâdâ è compo'na bâng-sèbâng. Nah, baiklah, anak-anak. Pangajhârân è arè samangkèn cokop ghân ka'dinto dhimèn. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.